Teie te pahī e tere nei i Maiʻao, te tapuaʻe manu, e tano i faʻauta 12 taʻata e te mau tauihaʻa. 5 hora nō te fano i te fenua ʻōpanihia e te taʻata nō rāpae. 353 taʻata e ora nei i niʻa i teie fenua, te rahiraʻa i roto i te ʻoire pū, Taora ʻŌmere. Mai te tahi atu ā mau motu ātea ia Tahiti, hōʻē anaʻe pū nō te rapaʻau i te huiraʻatira. Ryan, Tamiwa. E fare haʻapiʻiraʻa naʻinaʻi noa, nō nā piahi e 40 i tāpaʻohia i roto i nā piha haʻapiʻiraʻa e piti. Hōʻē nō te tamahau, e te tahi nō te mau piha CE2, CM1 e CM2. I Maiʻao nei, ʻaita e pape mā, nā te mātini e ʻōpere i te uira. Nō te monirā o te māhū auahi, ʻaita te taʻatoʻaraʻa e fānaʻo ra. Nō vetahi, e paʻepaʻe tō mahana ia tā rātou. ʻAita e ʻimiraʻa ʻē atu tā te huiraʻatira, maoti rā te rauoro e te pūhā. Te miti, tā rātou pātere māʻa, ʻāreʻa nō te tahi mau māʻa ʻē atu, e piti anaʻe ia fare toa naʻinaʻi i teie vai nei. Noa atu rā te iti o te oraraʻa, ʻaita rātou e amuamu ra. Fenua ʻōpanihia i te feiā nō rāpae. Inaha, i te ārea matahiti 1935, ʻua haʻamau te hōʻē Peretāne i te fare toa. Nō te faʻahoʻiraʻa i te tārahu a te huiraʻatira, ʻua ʻaitaui tō rātou mau fenua. Fātata, te taʻatoʻaraʻa o te fenua nō Maiʻao tei mahere i terā papaʻā. Mai taua mahana ra, 15 ʻīrava ture e arataʻi nei ia Tapuaʻe Manu, aurarohia i te taʻatoʻaraʻa, i ora hau ai ʻo Maiʻao i teie mahana.